رسول الله حبيب الله نبي الله شفيع Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-Nabil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa melimpahkan rahmat-Nya kepada kita semua. Mudah-mudahan nikmat ini senantiasa berkesinambungan sehinggalah kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat ini segala usaha kita dapat diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, pada malam ini kita akan melanjutkan pelajaran kita pada kitab Matnil Ghayati wat Taqrib atau yang dikenal Matni Abi Syuja' fil Fiqh al-Islami, yang mana telah meletakkan garis pandu atau poin-poin yang besar apa yang berkaitan dengan al-fiqhul islami dalam al-madhhab syafi'i, dan kita iringi dengan komentar Profesor Dr. Mustafa Dib Al-Bugha dalam bukunya At-Tadhhib fi Adillati Matnil Ghayati wat Taqrib. Jadi beliau berusaha mendatangkan dalil-dalil daripada Al-Quran dan As-Sunnatin Nabawiyah melalui istinbat yang paling dekat, bukan istinbat yang jauh, dan dia berusaha untuk meletakkan pandangan-pandangan yang kuat daripada mazhab Syafi'i. Saya merasa kalau seandainya kita sudah mempelajari buku yang ringkas ini, saya rasa cukup untuk beramal dalam masalah fikih, terutama yang berkaitan dengan sembahyang, puasa, haji dan zakat. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, kita sudah menyelesaikan masalah apa yang berkaitan dengan siwak. Pada malam ini kita akan memulai pelajaran kita apa yang berkaitan dengan kewajiban-kewajiban atau fardu-fardu al-wudu, boleh juga dikatakan rukun-rukun wudu yang mesti kita perhatikan dalam kita berwudu. Bila mana salah satu daripada rukun ini kita tidak lakukan, maka dapat membatalkan kita punya wudu. Wudu batal berarti sembahyang batal. Sembahyang batal berarti kita berada pada ancaman yang sangat berbahaya, yaitu api neraka. Waliyadzu billah. Qala al-Imam Abu Syuja' fi kitabih faslun wa furudul wudu'i sittatu asya'a.
fardu-fardu wudu ini ada 6 yang mesti kita ketahui. Pertama, an-niyatu 'inda ghaslil wajhi. Kita dalam mazhab Syafi'i, an-niyatu waktu meletakkan air di hadapan, di muka tu, dia serentak dengan niat. An-niyatu 'inda ghaslil wajhi. Jadi bukan kita berniat waktu cuci tangan lah, komor-komor lah. Waktu meletakkan air ni serentak, letakkan sini serentak dengan niat. Bukan waktu cuci tangan. Ini sunat-sunat semua. Sunat semua yang boleh mengangkat derajat kita. Komor-komor, masukkan air di hidung, tetapi dia punya fardu yang pertama adalah niat, di mana niat ini kita ucapkan dalam hati, waktu kita meletakkan air serentak waktu di wajah kita ni, niat wudu. Kita sudah katakan bahawa niat ini terbagi 3 dalam mazhab kita. Niat kerana berwudu kerana nak membaca Al-Quran, niat kerana nak sembahyang sunat, niat kerana nak melaksanakan sembahyang wajib. Kalau kita berniat nak membaca Quran, berarti untuk sembahyang sunat dan wajib ni tak boleh. Kalau kita niat, kita berniat waktu wudu ni untuk melaksanakan sunat, berarti kita boleh membaca Quran pada waktu yang sama, boleh juga sembahyang sunat, tapi tak boleh sembahyang wajib. Tapi yang paling bagus, kalau kita berwudu, kita niat untuk melaksanakan sembahyang wajib, masuklah di dalamnya sembahyang sunat dan sembahyang dan membaca Quran. Kalau yang saya amalkan, lebih baik saya 3 in 1 ya kan, sekalian wajib. Dan pentingnya menjaga wudu ini, dalam satu hadis, lepas wudu kita berwudu lagi, kemudian sembahyang 2 rakaat, mudah masuk syurga. Dan dikatakan kalau menjaga wudu, berarti kalau kita meninggal dunia dalam keadaan demikian berwudu, kita akan mati dalam bentuk fitrah. Fitrah maksudnya kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Agama kita tepat, yamutu 'alal fitrah, maksudnya dia punya perjalanan dia adalah betul menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia bersih dalam keadaan tahir, bersih di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena orang tidak menjaga, tidak ada yang menjaga wudu ini kecuali orang yang ikhlas di dalam beragama. Hebatnya kalau kita ini berwudu, artinya kita insyaAllah akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dari berbagai bentuk-bentuk maksiat. Kita suci, hati kita suci. Jadi perlu diperhatikan tuan-tuan, an-niyatu 'inda ghaslil wajhi. Tapi kalau nak mengucapkan daripada awal, kalau kita ini disunatkanlah tu, ya kan? Tetapi janganlah serentak waktu letakkan juga ni niat dengan mulut juga, ya kan? Akhirnya tidak masuk dalam hati. Dia mesti meletakkan, ingat bahawa wudu ini wudu fardu, ya kan? Niat inilah niat fardu. Waktu letakkan, ingat saja bahawa niat fardu. Tapi kerana kalau kita mengucapkan nawaitu al-wudu'a li raf'il hadatsil asghari, ya kan, fardhan lillahi ta'ala, panjang sangat tuan. Jadi dia mesti diingat saja dalam hati. An-niyatu mahalluha al-qalb, tempat niat ini di hati, ya kan. Adapun ucap ini hanya membantu saja. Sebelumnya kita sudah ucap untuk memperingatkan kita ni.
Makanya itu mengucap ini dalam mazhab kita adalah disunatkan, meskipun dalam mazhab lain dianggap bid'ah. Dalam mazhab lain juga seperti mazhab Abi Hanifah tidak ditekankan dia berniat waktu berwudu, karena pergi wudu sudah dianggap niat. Tapi kami dalam mazhab kami yang kemas, mestilah berniat waktu meletakkan air di muka, ni kan serentak serentak tu. Jadi letakkan terus niat. Makanya mesti perlahan-perlahan, ni kan. Jangan dicampakkan begini kan, bermasalah tu. Jadi an-niyatu inda ghaslil wajhi. Satu. Wa ghaslul wajhi, dan membasuh, ni kan. Membasuh yakni ghasl yakni mencuci, yakni membasuh kita punya wajah kita ni. Membasuh. Saya sebenarnya bahasa Melayu ni saya masih bermasalah lagi bahasa Melayu ni, nak tepat terjemahan dia. Sebab bahasa Melayu saya hanya dengar. Kerana waghasli itu artinya mencuci, ya kan? Dia mestinya diletakkan air, bukan disapu gini, salah saja. Waghaslu al-yadaini ilal mirfaqaini, dan kita mencuci kita punya, membasuh kita punya kita punya tangan daripada awal sini ke mana? Ke siku-siku, batas dia. Lebih baik kalau lebih sedikit. Ini as-sa'id lebih baik daripada kalau kita lebihkan, lebih baik. Kalau limpas lagi ke atas, bagus lagi. Sampai ke teyak, jauh lebih bagus. Dianggap sebagai tanda orang yang berwudu sampai sana, dianggap ghurran muhajjalin. Maksudnya cahaya akan sampai di atas. Sampai dikatakan orang yang berwudu sampai di sini, kalau seandainya ditakdirkan dia dicuci di api neraka dulu karena dosa terlalu banyak, maka bekas wudu itu tidak akan kena api. Seakan-akan syarat saja. Panas juga tu, ya kan? Allahu Akbar. Kalau di sini kita tak tahan, macam mana di akhirat? Baru bangun dari kubur sudah ketakutan. Nak jatuh sendiri daripada titian siratul mustaqim itu susahnya seperti apa? Dan lamanya. Orang yang nak jatuh bangkit semula kerana cahaya tidak cukup, ya kan? Allah mudah selamat. Wa in minkum illa wariduha, tidak ada seorang pun melainkan mesti melalui titian siratul mustaqim. Kana ala rabbika hatman maqdiya, Allah sudah putuskan. Rasulullah pun mesti melintas juga. Semua, tak ada yang tak boleh melintas, semua melintas. Keputusan Allah Subhanahu wa taala. Mudah selamat. Allah Akbar. Kalau pada mahsyar orang setengah mati, macam mana waktu menyeberang? Allah Akbar. Lebih teruk lagi. Pada mahsyar satu jengkal, matahari satu jengkal. Allah Akbar. Di sini pun kita tak boleh jalan. Naik bas sini waktu terik matahari macam nak pensang. Allah Akbar. Selamat insyaAllah. Allah sedang. Wa ghaslul yadaini ilal mirfaqaini, sampai siku-siku naikkan ke atas lebih bagus. Itu satu, itu fardu al-wudu. Wa mashu ba'dhi ra'si, menyapu, ya kan? Kalau ghasl itu mencuci, ini menyapu sebahagian rambut. Menurut mazhab Syafi'i, satu helai sudah cukup, ya kan? Tapi tak boleh salah faham bahawa kita nak ikut wuduk Syafi'i ambil sehelai saja. Tak boleh. Sebab dalam mazhab Syafi'i sunnah muakkadah sapu semua, ikut tok syekh dia Al-Imam Malik. Kalau sebaiknya dia boleh sapu gini,
belakang, ke depan satu. Jauh lebih bagus. Itu yang sunnahnya, sunnah muakkadah. Karena Imam Malik melihat itu wajib. Al-Imam Syafi'i al-fardu al-qadrul wajib, kadar yang wajib disapu. Satu helai pun sudah cukup. Tapi ini tidak berarti Al-Imam Syafi'i hanya tarik satu rambut saja, tak. Maka itu ditekankan oleh Al-Imam Al-Ghazali di dalam Bidayatul Hidayah, supaya kita menyapu semua mengikut mazhab Malik. Karena semua ulama fiqhi daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat adanya semua kepala ini disapu. Sunnah. Sepakat ya ni. Boleh, tak melarang. Bahkan itu yang lebih baik. Mereka berbeza pandangan dalam kadar yang wajib disapu. Kadang orang salah paham, macam juga orang salah paham jenggot. Dikira katanya jenggot Syafi'i boleh dicabut, tahu gitu. Itu tidak berarti yang Syafi'i tak berjenggot. Tak. Mengatakan sunnatu muakkadah. Kadang orang salah paham. Jadi wa mashu ba'dhu ra'si, menyapu saja, kan, sapu. Kita sudah pelajari di Bulughul Maram, boleh saja kita sapu dari sini sedikit ni, ya kan? Kalau ada serbang kita boleh sapu sampai ke belakang dengan serbang kita, Atau boleh juga hilangkan serbang, ya kan? Atau boleh juga serbang saja semua, satu pandangan. Tapi sebaiknya untuk khurujan minal khilaf, kita kenakan juga rambut, ya kan? Kenakan juga rambut dan serbang. Susah sangat nak cari tempat, tak ada tempat serbang, ya kan? Sekalian serbang kita pun wudu juga, sunnah. Wa masu ba'dhu ra'si wa ghaslu rijlaini ila al-ka'baini, mencuci kedua kaki kita ini sampailah ke buku lali. Di situ batasnya, tetapi janganlah sehingga kita periksa buku lali situ saja kasih, tidak, sampai di atas. Kalau boleh sampai lutut, qiyasan ala al-yad, ikan daripada sini al-kaf ila al-adud. Al-adud ni tak tahu saya bahasa Melayunya, al-adud ini as-sa'id. Tak tahu yang mana satu lengan, saya tak tahu. Saya tak bertunjuk. Dalam Arab as-sa'id yani al-adud. Begitu pula kalau kita waktu menyapu kaki ini sampai buku lali, boleh sampai betis, boleh sampai lutut, itu yang disunatkan. An tariqul qiyas. Dalam mazhab kita lah, kita ni bercerita tentang mazhab Syafi'i. Yang tak ikut mazhab Syafi'i jangan mengkritik, ya kan? Kita sudah menyampaikan di sini bahawa kita menjelaskan menurut mazhab Syafi'i. Nah, yang tak punya mazhab itu dia punya pasal. Jadi wa ghaslu rijlaini ilal ka'baini wat tartibu ala ma dzakarnahu. Wajib tertib. Jangan sapu kaki dulu, kemudian muka, ya kan? Meskipun ada sebagian fuqaha mengatakan sah, tapi kurang menjaga tata tertib. Kita tak mengatakan tak beradab, tapi tak menjaga tata tertib. Penting kita ni menjaga tata tertib. Dalam semua hal menjaga tata tertib. Nah, semua ini yang 6 ini dijelaskan oleh suratul Maidah ayat nomor 6. Qauluhu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu, hai sekalian orang-orang yang beriman, idza qumtum ila sholati, jikalau kamu sekalian hendak melaksanakan sembahyang. Qumtum, bila mana nak sembahyang, faghsilu wujuhakum, maka basuhlah wajah kamu sekalian, wa aydiyakum, dan tanganmu, ilal marafiqi, sampai kepada siku-siku, wamsahu bi ru'usikum, dan sapulah kepalamu. Cantiknya Quran ini, bukan bahasanya rambut. Seandainya itu orang botak tak ada rambut, kenalah kepala dia. Wa arjulakum ilal ka'baini, dia tak mengatakan wa arjulikum, ikut dengan biru'usikum.
wa arjulakum ilal ka'baini, dan kakimu sampai ke buku lali. Batas dia. Ini hanya kadar yang wajib. Tadi kita katakan sunnah, kalau kaki sampai di lutut boleh. Mazhab Syiah dia baca wa arjulikum ilal ka'baini, makanya mereka hanya sapu saja. Sapu saja kaki. Tapi kita mesti cuci. Cuci betul biar bersih. Sebab kita ini bermasalah. Dikatakan di sini Al-Imam Abu Hurairah radhiyallahu an pernah mengajar muridnya, dikata annahu tawadda'a fa ghassala wajhahu fa asbagha al-wudu'a. Waktu dia berwudu, dia basuh wajah dia, kemudian dia sempurnakan wudunya. Sempurnakan maksudnya tu sapu sungguh, ya kan? Sapu semua, jangan sampai ada tinggal. Jangan sampai tinggal kosong sini. Kadang orang tinggal kosong. Semuanya mesti kena semua. Terangkat tangan tak apa. Yang mengatakan terangkat tangan kemudian meletakkan tangan semula menggunakan mak mustakmal, dia tak punya dalil. Dia tak punya dalil. Itu mazhab internet atau mazhab YouTube. Tidak ada yang mengatakan kalau diangkat tangan ni diletakkan semula artinya boleh menggunakan mak mustakmal. Tak ada tu. Mak dia merupakan air yang satu. Itu mazhab YouTube saja. Atau mazhab internet. Ambil dari YouTube. Summa ghassala yadahu al-yumna, kemudian dia cuci tangan dia yang kanan, hatta asyra'a fi al-'adudi, sampai dia masuk ke apa namanya bahasa Melayu ini? Ini nih. Ini siku-siku kan? Ini lengan nih. Baru aku tahu namanya lengan. Dagi dan dahi, karena saya tak boleh bedakan. Jadi sini hatta asyra'a, sampai dia masuk di lengan dia. Bahasa baru bagi saya ini. Okey, masuk sini. Itu Al-Imam Abu Hurairah. Jadi dia gunakan wajib dan sunnah sekalian. Lah sampai ketiak bagus juga, ya kan? Biar bersih. Bersih belaka. Insya-Allah. Sayyidina Abu Hurairah, "Tsumma yadahul yusra hatta asyra'a fil 'adudi." Begitu pula tangan kiri sampai dia dari siku-siku sampai naik ke atas lengan dia. Lengan kiri lengan ada inji lengan, bukan lengan. Lengan ke? Ada inji. Allahu akbar. Bahasa Melayu bukan mudah ni. Kadang orang Melayu tak faham bahasa Melayu. Makanya kadang ditulis di jalan, utamakanlah bahasa Melayu. Di tempat lain cintailah bahasa Melayu. Satu kesalahan orang Melayu tak faham bahasa Melayu. Innalillah. Thumma masaha ra'sahu, kemudian dia sapu kepala dia. Thumma ghassala rijlahu al-yumna, kemudian dia mencuci kaki dia yang kanan, hatta asyra'a fi saqi, sampai masuk bukan di buku lali saja, sampai di betis. Itu al-Imam, itu Sayyidina Abu Hurairah, sahabat yang paling banyak menukil hadis ilmu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan orang telis barat berusaha mencederakan dia punya pribadi supaya kita meninggalkan sepertiga agama. Tak ada penulisan moden orang telis barat, dia nak mengatakan kenapa Abu Hurairah banyak meriwayatkan hadis sedangkan tidak lama duduk dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ini ulama sudah bantah semua. Thumma ghassala rijlahu al-yusra, kemudian beliau mencuci kaki kiri, hatta asyra'a fi saq, sehingga dia sentuh, dia cuci juga betis dia. Jadi wajib dan sunat dilaksanakan. Thumma qala, kemudian beliau mengatakan kepada at-tabi'in, murid dia, hakaza ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatawadda, demikianlah aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu. Dia melihat Rasulullah sallallahu berwudu.
Nah, jadi kita mesti ikut apa yang Rasulullah kerjakan dalam semua ibadah melalui sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu 6 perkara yang perlu kita jaga, jangan sampai kita lalaikan benda tu sehingga boleh menyebabkan kita punya wuduk tidak sah. Berapa banyak orang yang mencuci kaki, dia tak mencuci buku lali. Nah, saya sendiri melihat benda ini, dan kalau saya tegur langsung tu minta maaf, tegur langsung, sebab saya akan ditanya nanti oleh Allah Subhanahu wa taala, kenapa tak ajar orang? Nah, makanya banyak nanti orang yang dilemparkan masuk api neraka daripada orang alim ni, sebab membiarkan ummah dalam keadaan tidak paham agama. Nah, subhanallah. Jadi itu mengenai masalah masalah yang wajib yang perlu kita pelajari dalam wuduk ni. Kita masuk sedikit dalam wasunanuhu asyaratu asya. Di sini ada beberapa keterangan. Saya melihat kita boleh baca di Riyadhus Shalihin. Tadi malam kami tak boleh hadir, subhanallah. Nah, memang tak boleh bergerak. Malam ini pun hampir tak hadir. Allahu Akbar. Subhanallah. Tapi Allah masih mencintai kita semua untuk berjumpa. Nah, hati tu nak berjumpa, tapi begitulah halangan. Nah, kita masuk kepada sunnah wudu ni. Wa sunanuhu asyaratu asya. Ada 10 yang perlu diperhatikan. Kita percepatkan sikit. Kita ada waktu 19 minit. Pertama, at-tasmiyatu. Kita disuruh membaca bismillahirrahmanirrahim. Kita sudah mengatakan bahawa sangat penting kita ini membaca bismillahirrahmanirrahim, apalagi pada benda-benda yang mempunyai kedudukan tinggi dalam Islam, seperti berwuduk ni. Sebab Rasulullah SAW pernah bersabda, kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar. Segala sesuatu yang penting tidak dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim, maka dia terputus daripada berkah. Maksudnya tidak ada berkah. Ada sebagian ulama mengatakan kurang berkahnya. Tapi saya rasa untuk meneliti kata-kata abtar, saya rasa jauh dari tafsiran tu. Saya melihat Al-Imam Al-Baghawi yang paling kuat tafsirannya terhadap abtar. Dalam Syarh Sunnah dia mengatakan terputus daripada berkah. Kalau terputus dari berkah, bahayalah tu. Jadi meskipun dia sunnah, kita mesti memperhatikannya. Nah, sebab segala sesuatu ini kembali kepada berkah. Nah, kita akan masuk surga dengan berkah, insyaAllah. Semuanya berkah, rahasia Allah yang diletakkan pada sesuatu sampai boleh menjadi Rabbani. Subhanallah. Nah, Al-Imam An-Nasa'i dalam kitabnya As-Sunan jilid pertama halaman 61 meriwayatkan satu hadis dalam sanad dengan sanad yang bagus daripada Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala, seorang sahabat namanya Anas radhiyallahu anhu qala, talaba ba'du ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam wudu'an falam yajidu ma'an. Falam yajidu ma'an. Sebahagian sahabat Rasulullah mencari air untuk berwuduk tapi tak temukan. Faqala sallallahu alaihi wasallam, hal ma ahadin minkum ma'un? Apakah ada seseorang daripada kamu punya air? Fa'ata bima'in, lalu didatangkanlah air untuk dipakai berwuduk. Fa wada'a yadahu fil ina'i alladhi fihi al-ma'. Maka Rasulullah SAW diletakkan tangan dia pada tempat air tu, ikan. Thumma qala tawaddau bismillah. Lalu Rasulullah SAW mengatakan kepada lelaki itu, berwuduklah bismillah dengan membaca bismillah, ay qailina dzalik. Naam. Naam.
Itu mukjizat Rasulullah SAW. Tak ada air, tapi tanpa air saja. Orang datangkan, masukkan tangan dia, terus air. Allah Akbar. Sallallahu alaihi Rasulullah. Fara'aitul ma'ah, kata Imam Anas, Sayyidina Anas, seorang sahabat yang khidmat Rasulullah dari kecil. Ibunya menyerahkan beliau kepada Rasulullah dari kecil untuk khidmat Rasulullah, supaya menjadi alim. Fara'aitul ma'a yafuru min baini asabihi. Aku melihat air yafuru, macam kita punya selang tu keluar air, terpancar ni. Yafuru, kuat keluar, yafuru. Bukan keluar sikit, yafuru. Allah Akbar. Kalau seandainya Rasulullah ada sini dikasih kita ini, mandi kita. Yafuru, keluar ada. Allah Akbar. Yafuru itu maksudnya keluar macam kita tengok keras dah. Karena yafuru itu dia punya bahasa kuat dah. Nah. Kata faraitul ma yafuru min baini asabihi, tempat wudu tu ya, keluar air dia. Allah Akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Hatta tawadda'a nahwu 70 rajulan, sehingga dari tempat air itu biasa saja boleh berwudu 70 orang daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak tu Allah. Masya Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala kalau mau yaqulu lahu kun fayakun. Kita tutup mata kalau dia mau sampai. Tapi tidak boleh diprogram. Itu Rasulullah SAW dia punya mukjizat. Wali-wali merupakan penyambung mukjizat Rasulullah SAW, keramai ini. Tapi tak boleh diprogram. Boleh saja. Boleh saja. Masya Allah. Nah, ada lagi waktu. Itu yang pertama, at-tasmiyah. At-tasmiyah, kata Imam Ghazali dalam Bidayatul Hidayah, kalau kita berzikir waktu berwudu, maka semua anggota badan kita ini akan suci semua. Allah. Kalau tidak, berarti yang suci hanya yang kena wudu saja. Itu Imam Ghazali kata tu. Dia punya data dia, ilmu dia kuat. Ini Imam Ghazali ni. Yang kedua, wa ghaslul al-kaffaini qabla idkhalihim al-ina'a. Dan kita punya apa namanya? Semua ni tangan kita ni, al-kaff ni. Bahasa Melayu yang tepat ni. Ini. Dari sini sampai di sini yang dicuci. Tangan juga. Tapi dalam bahasa Arab ini tangan sampai tangan sini. Makanya Khawarij, orang yang mencuri dipotong sini. Bukan di sini, dipotong sini. Habis tangannya orang. Itulah salah paham. Salah paham dalam tatbiqus syariah. Nah, cuci tangan kita dulu ni al-kaf, ya. Nah, kita cuci sebelum masukkan di air. Karena dalam satu hadis tu dijelaskan orang tu tak tahu di mana dia, terutama kita sudah bangun daripada tidur, fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Dia tidak tahu di mana tangannya bermalam. Sentuh ini, sentuh sana. Karena orang katakan itu bagi orang yang kahwin. Dah, kahwin atau tidak kahwin, ya kan? Tangan tu kita tak tahu ke mana, ya kan? Ke hidung, ke kanan, ya kan? Macam-macam, ya kan? Jadi masukkan nanti di air. Biasanya orang pakai, orang Arab ni masukkan tangan dia, ya kan? Bismillah. Dengan terhidung segala masuk, ya kan? Masalah juga tu. Jadi dicuci dulu, supaya air itu tidak kotor. Masya Allah. Masya Allah. Nah, jadi yang dicuci ni ya, ni. Sampai apa namanya, ni pergelangan ni, tangan ni, cuci semua. Nah. Dan kalau perlu kita ni, banyak sapu-sapu ni, dia bersokan ni. Di sini ini. Betul ya. Atau gini. Tak usah cari-cari yang mana satu, ya kan? Menyusahkan tu. Kalau boleh baguslah, ya kan? Nah. Boleh enggak begini? Boleh, yang penting masuk.
Dan juga wal madmadatu, tapi sekarang ini kita berwudu melalui pipe-nya dibuka kuat sampai makruh dan mubazir, iya kan? Padahal kita boleh pakai, buka terus tutup lagi. Karena tabzir ini boleh menyebabkan kita melanggar peraturan yang besar. Sekarang tengok kan, apalagi yang air yang keluar melalui apa namanya itu, melalui apa namanya, sinar X kah? Kita datang situ, keluar banyak, satu ember. Kuat keluar nih satu ember. Kemana kira-kira air itu? Kita berwudu, baru letak air, keluar terus. Baru sapu-sapu dia keluar. Berhenti lagi, kita tunggu lagi. Banyak tempat gitu kan. Saya rasa itu kalau boleh mengelakkan diri daripada situ. Tapi kadang juga saya tergesa ikut juga situ. Itu yang sebaiknya yang boleh diputar, supaya tak mubazir. Sebab boleh menyebabkan kita punya wuduk makruh. Dia berwuduk satu drum, boleh saja kan? Satu drum untuk 70 orang, satu drum dipakai, turun terus melalui sinar X, ya kan? Banyak gitu kan, banyak tempat-tempat yang demikian. Jadi perlu dijaga tuh. Sebab itu menjadikan kita mubazir. Banyak orang di Afrika sampai minum air got, tak ada air. Jadi ingat waktu berwudu, waktu air jalan banyak tu, ingat saudara-saudara kita yang di Afrika tak boleh minum air, tak ada air. Masya Allah. Jadi kita memperhatikan ni. Sebaiknya saya lihat orang-orang ulama ini dia menyiapkan tempat wuduk sendiri, macam poci kah, ya kan, supaya boleh diukur bahawa dia 1 liter kah apakah, ya kan, supaya tidak mubazir. Kerana kalau mubazir masalah tu. Wal madmadatu, dan juga sunahnya wal madmadatu, masukkan air dalam komor-komor. Kalau boleh sekalian menggunakan siwak atau tangan. Yakinkan bahawa bekas-bekas makanan tu hilang, maka disuruh menggunakan siwak. Kalau boleh waktu masukkan air sekalian mundur gigi, kasih ya kan, tak pakai odol lah, ya kan. Tapi sebaiknya lagi sebelum wuduk sudah dibersihkan. Itu jauh lebih bagus. Boleh juga pakai siwak. Jadi berkumur-kumur, wal madmadatu, kumur-kumur, biar waktu sembahyang baca Quran wangi. Wal istinsyaqu, memasukkan air di hidung. Masukkan, bukan sapu sini sedikit. Kita orang Melayu paling takut air, takut naik sini. Padahal itu mengobati penyakit-penyakit yang di dalam. Kalau orang Arab kata namanya al-juyubul anfiyah, apa namanya, sedung. InsyaAllah boleh mengobati sedung tu. Kita ni sedikit-sedikit merah mata selalu. Pada orang Arab biasa saja, masukkan terus keluar air sudah. Kalau kita cium saja air, itu bukan istinsyak namanya itu. Istinsyak ini masukkan air di hidung, tarik, kemudian keluarkan, bukan cium air. Tak betul tu. Dia sunnah, tetapi mengangkat darjah, ada poin. Sebab yang paling penting ini ada poin. Macam mana kita nak menyeberang api neraka terus masuk syurga? Tentu poin ada. Kalau kita bekerja di kerajaan memerlukan poin, ya kan? Macam mana dengan Allah? Kita nak poin ni. Sunnah-sunnah ini merupakan kita punya keuntungan, kata Imam Ghazali. Poin tu besar, poin dia. Kemudian wa mashu jami'ir ra'si, sunnahnya adalah menyapu semua kepala daripada sini sampai belakang. Tengah situ. Ila huna, ni akhir rambut ni. Al-qafa huna. Susahnya kalau bahasa Melayu, pas-pas, modal tak cukup. Tak apa, yang penting rekaman tengok sampai sini. Nah, di sini ada satu hadis yang diriwayatkan oleh ashab as-sunanil arba'ah
Abu Dawud, An-Nasa'i, At-Tirmidzi, Ibnu Majah. Enggak, ini salah nih. Dikatakan as-sunan di sini bukan sunan Ibnu Majah. Maksudnya yang 4 nih. At-tasmiyah wa ghaslul kaffaini qabla idkhalihim al-ina. Membaca bismillah, ya kan? Dan al-madmadatu, membaca bismillahirrahmanirrahim. Kemudian wa ghaslul kaffaini qabla idkhalihima al-ina. Nah, wal madmadatu, yang tangan kita cuci ni sebelum masukkan tempat air, ya kan? Kemudian berkumur-kumur, kemudian masukkan air di hidung, kemudian menyapu semua kepala ni. Mazhab Syafi'i adalah sunnah. Dia punya dalil kuat daripada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari wa Muslim min hadis Abdullah bin Zaidin. Kita akhiri dengan hadis ni, kena jam 9 sudah. Abdullah bin Zaidin radhiyallahu anhu, wa qad su'ila an wudu'i an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Naam. Fada'a bi taurin min ma'in, ikan. Jadi merupakan tempat air yang masyhur di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi taurin min ma'in. Fatawadda'a lahum wudu'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Jadi Abdullah bin Zaid, seorang sahabat ni, dia ditanya bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu, maka dia minta tempat air namanya taur mimma'in. Fatawadda'a lahum wudu'an nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia mengajarkan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwudu. Nah, bukan mengajarkan dengan keterangan terus tawadda'a lahum, maksudnya dia sendiri berwudu. Nah, dia tak mengatakan sapu kakan dulu, ya kan? Daripada awal sampai siku-siku, tak, dia tengok sendiri. Dia sendiri berwudu. Ni tengok ni, kan itu. Orang sahabat ni masya-Allah ya ni. Dia ajar selalu. Kita ini Allah, sahabat kalau diminta terus. Ini tengok ni. Terus diajarkan. Masya-Allah. Tak tunggu-tunggu pun. Waktu tak ada nih. Esoklah. Ini kan? Hari Jumat pagi tak ada. Terus diajar. Masya-Allah. Kita ni macam-macam. Lambatkan lagi orang. Bezilah. Dia terus berwudu. Fatawadda'a lahum wudu'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akfa ala yadihi min at-tawri fa ghassala yadayhi thalathan. Terus masukkan air tu di anu, dikeluarkan air tempat tu, kemudian dia disapu, dibasuh tangan dia 3 kali. Nah, kemudian summa adkhala yadahu fit tawri, dimasukkan tangan dia di tempat air. Famadmadah, ya kan? Famadmadah wastanshaqa wastansara. Lalu dia masukkan dan dia berkumur-kumur. Jadi 3 kali cuci tu, 3 kali cuci. Dia 3 kali cuci, kemudian masukkan di apa namanya? Dia kumur-kumur, kemudian masukkan di hidung. Istanshaqa, masukkan di hidung. Wastansara, keluarkan daripada hidung. Istanshaqa wastansara. Naam, bi thalasi gharafatin, 3 kali ambil daripada tangan dia. Al-gharfah maksudnya mengambil air dengan tangan. Kalau kita mengambil air daripada tangan, ada yang jatuh, itu bukan mak mustakmal, sebab waktu itu tangan menjadi alat, ya kan? Orang kadang permasalahkan ni, kita ambil air untuk anggota wudu kita ni dengan tangan, yang jatuh itu bukan mustakmal, karena yang kita sekarang nak menyapu tempat lain. Makanya itu disunahkan kita ni mencuci tangan kita dulu sebelum masukkan di tempat wudu tu, supaya dia menjadi alat sama dengan timba. Gharfah sekali, apa namanya itu, ngambil dengan tangan ni. Nah, bisalasi gharafatin thumma adkhala yadahu fa ghassala wajhahu thalathan. Kemudian dia mencuci tangannya dan wajahnya 3 kali. Thumma ghassala yadayhi marrataini ilal mirfaqaini. Kemudian mencuci kedua kakinya marrataini ilal mirfaqaini, 2 kali sampai al mirfaqaini. Marrataini thumma ghassala yadayhi marrataini ilal mirfaqaini. Ndak mencampur dia punya tangan tu kepada siku-siku dia. Naam.
Thumma adkhala yadahu, tapi kita yang 3 kali ya, 3 kali ya, semua 3 kali. Jangan sampai lewat. Lebih daripada 3 kali dia laqad asa Abul Qasim, melanggar peraturan Rasulullah SAW, dosa ini. Naam. Thumma adkhala yadahu famasaha ra'sahu, kemudian dia masukkan tangan dia tempat air tu fit tauri, kemudian dia membasuh kepala dia. Fa aqbala bihima wa adbara marratan wahidah. Dari sini ke belakang dan ke depan sekali saja dibikin. Summa ghasala rijlaihi ila al-ka'bain, kemudian dicuci dia kedua kakinya sampai buku lali, ya. Itu wudunya Sayyidina Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu. Tetapi kita ini disunatkan sampai 3 kali dalam mazhab kita, ya kan? Nak ikut ni pun tak ada masalah juga. Saya ini mengikut hadis Bukhari Muslim, kuat, ya kan? Nah, apalagi kalau air cukup tu, ya semuanya 3 kali. Nah, mudah-mudahan apa yang kami sampaikan dapat memberikan manfaat insya-Allah taala. Dan kita baru sampai kepada wa mashu jami'ir ra'si. Naam. Naam. Subhanakallah bihamdik, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik, faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa habibna al-muslimin waj'al lana lisana sidqin fil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.